makaba ko fana saye ka temeni sayenka nebo nga saye nunu ke kunya une ko yala ka tubi no yanye de msoyin me Egypte atoko Zainab uba wele Zainab kafiru te ko islamede on komanta ube chuko mambolo ya islamede sambi nani sambi sabate se fatiala nunu de tora jenyoyala sisa Zainab afula e kono ngeni flake shemani kile musomani kile teni majena na doala anana bachaina haijie bwana beda chenka jani matudura alabe yafa koi hine masa jaja saka nga adama den waju ngama foi bon tala ode nesra ale fona terisa na jenyo sa ode na ake mumini dafale foka ake waliwe sana muso anana bachaina fani ba adi chema kono nyeni fla aserela ka denu ntugu nyona chema ni kile muso mani kile atem so dobe anobe jenyo ala jie ku kadi terinye ko jugu jenyo fe jugu jenyo jugu abe mado jana me kono funi ala hinana mami na kibo ni tewa teriki makika na sabali afeje haramu ni teriki ma kanga tamuri sola afeje haramu ni teriki ma ko fana aja ichela de kona kima ko kele kota afeje haramu wallahi ni teriki makika na Ibrahim so supporter afeje bla ijugudo ini interfere mami mia mimbi ya marani nyumai ni here abibo jugumana wodi ni flatila katomoka ani terina na to kuma be terin ba fanya na herebe ni chenku hala te sika présenter akun salendo abeta ngone ni histoire medo mi islam mso ne shia kan sigi foka duguje nyama tudu ada commencer à be bêtises ke chela chembe to ka fa Zainab je ka sunde Zainab kana ke nyamai islam mso mi ka baka tina nga fa wiya anana se degré doma ni gnye dona malake wallahi femi hali fablen donné la kafsa gnye donné adamadina ni fa donné la solution de so fala ni gnye dona adamadina solution te so rika fuila tubu foni ko do gnye madomi abe sokono abe chewele obe na aka sokono a chesigile nyana katana e restaurant na anga islam mso be dore la okobi e konterkedo islam mso ni terke ni taknya ni halakie maso kaba ibarka beba ibe so fembe ma ali chobe no beta restaurant na ubeta donke no klala ube na bla abedu oshimabo wanado na chambers gika waju hey Zainab don hami yedem sende jia kana kulanga kida ai chenke fatwe samemso ayi to la yo mi do pau abora fruina da tulu la kada jabala Zainab bana furuma ata jenyo ga keni teri gumen si sa vie qu'elle a tanifla ubeshi boati kono dona ubeshi kayala ayi pantalon body meshi shoni samemso ayara tapuma ko kote gye dugu koloka ulu yera fusa komi makoku de nebe na kabako de fauye termso ni ka anniversaire de nanase ayara kapuma ku ya publier fambe utara fini sanga ke informé pantalon body uyu kungolo ke kungolo façon kelenye akokali shoni couleur mambe do tegala ale ni deni nya beke informé ja doka sa kanga do waju ale ni na nyina anfede ay waju na nyonye ala ka ni de nyina anfede kisi ni nema baye ay waju na nyonye ni ma waju ani nyonye femi ka tube be nyai bolo nunu de ulabe islam mso kumala sunyala doni shube na tabwati la waso ko mobli bu bolo die dia mobli bu bolo aka keto ujena kenyo de asawi mobli dakabana oda to abe chama mobli ba kono kana nyebo afe islam mso tu berema ala kono herawla na yidami kama be koye ni presere be sara juguche nunu to vitan flala ha melekal mautu ani hina mada ate hina do samemso
nous nous parlons pas. A donc ka champagne ni fait on sang boîte be sigle ku kono i jatigi ko ma be flulu ma ayi o ka ko be ko le mami be shi boîte kono ayrama kuma te ko ka anniversaire be boîte be ka chuko di ni chou o dona boîte kono ça même so ou nana se boîte niveau là ou ma do akono folo ou fla bebe uniforme na ale fana kanda sababu de be na boya ça même so terme so darawili ale na trebe nyoron bolo ou sentu boîte dans la yoro miss la même so وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد الله سيسيغا ناناني تشيسا ngale de be gorobina ka gorobina ya ba ngale de be boati la ka ba ngale de be hasidi ya ba abe jugu ya ba abe du fade nya ba ngale de be gnye den ka gnye de ale be dankala chenenina wallahi melakal mautu de be danke chenenina sa même so meka kaba ko fiye muso jigina ka bo mobili kono paranya damani ate musoni sna ka kule kanya kele keramuye ko bien sona wa so nege do be boati dala mais terme so de sna ka serité ngoro de sna ka ta nege mine sele ka biyomi ni esiga de damne to de sa de ketofle abinara mi ngoro ta nege mine ka ngoro ke nege ku diwo mi ka se ka ngoro no bote jole be ka shuru ka bo ngoro fe sigara de damne le fle ko boati dala body bala pantalon bala samara mi ba se na obeta Choni fale, meshi mi ba ko la fok ngolo la foko. Melekeni bine flekida. Allah, boati la don bana koy. Kule de daminena. Ale be kule unana farata. Ngolo koni juli be ka shuru to ma be ka shuru. Zeneb na je nyoron farla nyoron kan kam denita, ka denin blamu ambulance mobili kono. Ambulance wele masorala o sumaru nyekoro. Kaseni de docteur sola ka doyobi docteur ko kay munu ko ni ngako bana ay tanay glasi la kaya do mo ko no ko ni la même so anga waju na nyere isa anyara nyena mala anga waju anga nyera kun la ke bani hada ma denki yera kun la je ne ma waju ani yera isa do de mone o de tatnye nga toka do so ko na ki do ki yera la je sa ala ne ko ne be na sake kumbe tukudi waju lu bana Utara deni black glace la slabo faut ka dugu je kungolo joli be ka shuru ko be kera kungolo joli majo ala kota wallahi ni ala dimina jonko fe mi make je ma dugu kolo kan tugu de ala dimina jonko wallahi je foi ti se ka foi si ma hera la tuguni kungolo joli be ka shuru ka dugu je slame muso ala hinana ale la ode ato nebe toka ni fonga pumana ngodu ya dalen ko jamalen ko sutura dombali mori kandona ngoni musomseni mi sara ko sokono da aya nega katana shuko yo na kuna kadi fe ma be kiji Zeneb de talen fle a terme soni shuko yo kuye shuko ka ba sa même so uye ko mugu de tike ka do kungolo wola ka spara dara kala limi fara joli la ubo boko bla ube doya diga wola fo kata ko liban joli majo Klale ko lila uya ka sange la même so Zeneb ko deni yele mana ale nye ko di ka ke mama yele mai aka termu sonje nyoron kanumbara deni sna ka yele ma ale nye ko ka ke komi fenshi don balido akuna na deni ko joli ma jode ako hali deni ka kasange ka beke basi akuye solution fembe ke joli ma jode Ako be clash chocolat kuma mi joli be bon nuka be bon dafe abe komi joli jigina fambe kono ako duguma sraf la joli be ka jiga be fe ni tan e do meteni jambe ni nyedon ako ya kasangete kata deni sudo ako ko deni shukera nyigun to fe ale teri de kunda je nyondo ako nga ka shukera nyigun to fe janaza bana domisu tubu ila Allah tawbatan nasuha sai fenya ni yede ni tubira ka ke manyumai nga slame muso mi ene kamana gakane joro ni joli kera onyena an balma joli sara an tere joli sara an fuke usara an wolo denu sara konyo muso usara konyo ke usara demba jala tigu usara ne ko abeka bunde nye anye hali sini pede ani gorjiga ni abe ya chama jugumamba hali sini samu ganda tigenda la ubia
sini fadenya ubia hali sini sumu be sigi blonda ula wallahi chrétien ka blonda te koy islamé ou ka blonda hali sini islamé ou be ku jo senu sa fe ka million di jeluma islamé musa na tubi don jume hali sini islamé don fle boati kono hali sini islamé don fle radi sonna hali sini islamé don fle boatu kono dona islamé musa na tubi don jume Jananza bana dome ale mi tabla da ginda koy Zeneb dona sokono ka silijita ki ko ki je ka janaba seli ako kabidomi deni fatu anu ko deni saraka le tara doma le machine be bo akuna ka shoni be wala kataka bo ategela Zeneb dona sokono ka silijita akelenga janaba ko ki je akale joko fla seli ki sige ala dala jananza bandosu kale koko hakimu masa kone de flila ala tede yira nena nimbade muso sai yira nena ala ni je nyo sai yira nena ala ni interesse ala ne tubirabi ala ne be sa ne te nya kanu tugu ne be sa ne te nya nyini tugu ala ne be sa kate ala kumbe ne te ala ne te kota dugu kolo ka foni flila ka minke Zeneb ala deli ani nyeji afola la ka bara jumenke dugu jara yo mi ayi nyesha furuke ka blonda ma akata aso afuruke be sella bara kele be ka dumuni dale deni flama ni gnye dona mala itaknyena akuntara ka denu to abe gnye bolo ala isigi akasalona ko chebe sella ako denu no ya lela je wi ale fle furu ale resigira be kakasi ale koko ala ko gnye kundona nena ne gnye doni la faka do la kafsa gnye ka do ila islam muso Zenebu chebora kana sella akale chebora yoromi ale yitu akumera ku flaka ale ko funi kanu nena na ya fanyini fe neti mo chima akukote gnye na maminke akonna na ya fanyini fe katubi kasegi alama katubi nko kasegi ma mfuke ne yinne nimi ke gnye do na kayafa ne komunu kila sokono ikayafa mime seka fo minte seka fo ikayafa ne mane fuke jolen kasira anyegi sira flabe kaji akozene ba ko jonjugu de bi jigitire alala akonselo selignye dugu ko kambe ka do oke ko ala ki kanda akali so ne ala deli akale fuke ko so ne shiraka ala deli ala ke kanda akonde de be ala fo ala mi so ne kanda lima ke sekinema islam muso kabako de be na fawye Ningera deni tubi tugo yekoi akabodi akameshi pantalon amani de hali ko sila musobe ni do sokala le mokede aya bladu chamanche de la katasuma kala ka beji ni ka ban oyo be ka situata oyo be aka chema akome mu nyini mi de nkala mbese ka alaka dile ndo ko cheta ka mu nyini ka ka mu ta zenabi abaya kala do kun kono shie saba anana dine ifamu kumala sunyala iswari nkaja anana kalanke ka tauhidi kala ka alanye sanye kala islame muso abe kalofla ke kate bulunda yanyala kalofla barakela de beta sugula barakela de beta nasa ni ya so na cheka entretien a cheka tobli seli ni suni ala bato ay jifembe ko jiso ma so ma Zeneb ko kalebe ya fanyina chefe fuka tasare rasa ya madomi ako jiso ma na le fajiri seli na le isiga furuke ko ale ba fon furuke nu edo ke nyoren ale ba fon furuke ka ya fama je nyoren la ka furuke ba fama Zeneb ala de taka gele ala sone la kaba ne joni te se kaba ela ni ala ya farima yoro mi ne ta kunka doro ko Zeneb ne ya farima na yo fo abe kasi Acheko ko kabi Zeneb tubira domi kana aleka dukono slabe muso shu desert na eseli damne ko fajiri hanis no aleka ko Zeneb de bale lawli ko fuke kite wuli kanga baroke ala fe Allah bine o manjugu de nte wuli slabe muso atetu anga tubi telia lawa anga tubi anchewe anga tubi anslame nyoronye anga tubi kansnanu ye
anga tubi sna nu ye ala tabolen ko fe anga tubi nyogon ye sanga sabali ni de tora sigila slame muso sankele jasan flana o ya kala harata kai Zeneb Tcheko ko Zeneb be bandomi ka sara ka to sujudu de la shoot 3h du matin akale muso sara ka to sujudu la akama balalela ako saifla kono amadeli ka wali kuma me Zeneb da saifla kono ako Zeneb madeli ka ko kala mi ya toro samugan gelea santan gelea wallahi saifla yo tubi bar saifla o gelea no ranking oyo ko kabo che diskuna masaba sangolo tigi ni dugukolo tigi ni tubira yomi ala be yafa ye jurumu fefe ka ba be yele maka kenyuma Zeneb Tcheko ko sanfla inkono fajiri mateli ka teme Zeneb kan fola ka so seliji bala ako sanfla inkono ako Zeneb madeli ka shufe seli ka je fola ka seliji to ala sanfla inkono ale mai Flamam so sambi sawa meslame ala ay hijibu joli dushi ame munda tahiala ame munda janaba kola ngambe bamako salon de yorodo akoloni tigu na a 70 ana tafotigu ngambulu de yorodo ako domi Zeneb be fatu komi do okunkele ako wallahi tuma be Zeneb be ni sigaldala abe fon fuke me ka fendo somiso ako koni problem me muamina ni ya fo Zeneb ye na ye duwa kiye ako klete bini duwa majabi kale de ale muso adana na ke mustajabu dai aka duwa na jabi adana na ke na jefe fo abike muya sama tubi not amamunke Maslame muso maslame ala ndesera ka tubi je dongo do modèle quoi je dongo do uniforme je dongo do konyo je dongo do dengudi je dongo do fini modèle quoi je dongo do datre dans la modèle quoi dongo do bolo mafara kele do kun kela ba fa che akome ka kodo so mi so de kale ba foko mu ka ba foko ni femi do amena yi neni yakini do akale musobe fatu domi ko kera alanyana slama okuma bete lakali o ko bete menen ko fe muso nani ko kije ka seli damine kuma be seli damine ermina akaka sujudu laba amena Zeneb mena sujudu la Zeneb kuma wuli akale nani bolo maga furu muso la yorami Zeneb yida Zeneb naka tubi Zeneb naka alanya sranye Zeneb naka shufe seli Zeneb naka tawhidi jale Zeneb naka alanya sranye mau Zeneb naka yafa nyini afuru kefe ayi ni bodnye bolo ki bolo bodnye bolo ka bolo ko ka je ka bodnye na ki bolo do ala bolo ala fana sona ka bolo mine slame muso ala te ba ma bolo la koy ibi bolo bodnye de no fe ta so wallahi ta so ibale de nyini ta so na machite ala nyini ki fora ala ko ayo bolo do ala ba bolo mine ala kanini o be bolo mine na ran sera wakati corona kanyini ala fe ne bade muso anin kanubara ya to si ko tanya kambiko ka ala ki kaburu kala ka noro ala ka rol da to miriadil janna mesiga kan akele no ka yatime demi tanaba ka kalansara ka nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe wallahi teteme 2 semaines kan ki atu siede wele akon mami hanine sarande umba sara nya fonde unye kali nin sara yatime demi talende mbolo foka ta kla ka kalana monde un ka sara Allahu akbar ka so banama gele ay wari ci ne de ma mami akla de sebato ni ñonte ay baraka yere ma yere de ma yere ni sara do ma bana shute wuli ka foy ke tuguni ka ñini ala fe ala ka hinala ala ka yafa kama ay bato mi ke salo alkaba kono ay bato mi ke madina misri kono ala ko ke hineni ne ma yaka islameu ayo bulo bo warka kata unya da alkaba kande wallahi ni kiatu ko men nyina kono be sanwere kono akme alkaba yi nak nyere tarta est-ce que akme ala ka sobay akme kira da yoro ya la akunteniye ngaye munke
warka di koy same muso ay taw nyada alkaba ka warka bolo wallahi sini ngene ala de be sini dombar mi be sini ala de bodo mi be sini ngene Allah subhanahu wa ta'ala de bodo ngai bolo bo warka ka tinyada ala ka sobaka ka ziyara uke ka batoke Madina Misri kono kata alkabala ka imwa chama ke ne mam yasire amanyini ala fe ala ko ke boda ya nae amunu kana gelale ndo ya ala kan kana o magaya ala ka hine do andu skuna anga seka alai akara kanuna kele bangachi ala ko do ambe du skuna ambe bop malaya amba fa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أتى بكل شيء علما وبنا أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشرقي ونبتغي فالله تفسير سوانا واجعلنا مسلمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك لا إله إلا الله العظيم العليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.